má mar sin na chairde, sé chum againn stocha tasnú agus gur míl mága bheith teacht agus fáilte chríg an dát rih líam agus rih líam an Maonlaí míid anna hásta gúil tú líana nó líam. Agus dearan me hen cúpla focail fé líam agus an sin scuil. Bhí me leis áta branta duine bháin eile seán mar fehbhise. So gan tá aithne ar sin gur líam ó Maonlaí mar cheoltóir agus mar áránní den sco agus na mílte stocha chum cheol déantaige fin rás agus mórrán album éisithe leis. Agus cé bhfuil buint ada líam le réimse leathan idirnáisiúnta seánraí gan dát is léir de aine déisteach leis gúil sé ar muas le fada sa tradiisiún na gcaint Chéin agus na háráin go háirithe. Is stocha go ben rud atá éisceochtúil fé líam is stocha ná go gasan sé áráin as Conamara as an tradiisiún mbuíochas agus mar a chluise sé bhiniuh chomá as ceantar iríile chomá. Ach ní bhain san duine sé a chuid Chéin díobh. Sé sin cinnte léironn sé a bheas ar an gné áitiúil díobh ach duine sé a chuid Chéin díobh agus beann sé leis iad go dtí an stáitse náisiúnta agus idirnáisiúnta agus chuir na láithríad mar théir ealaíne. Atá is stocha beidir tarchéim nuail nó thar táirseach ar uairibh agus anna himúil sa léirú dhéanann sé ortha. Bhí sé na géisiúd leis le déanaí ar lála pádraig agus bhí líam chur cúpla árán i láthir de phobal Cheanada agus de bhondúchas ag Mhic de bhí milteanach súil ar fad. Ach chuime inniuh be líam a gcaint ar árán le padar ó dirnín gan dát fill mór le rá as iríile an a bhí séhrú leis san 8 Úrchnoc cén bhí Cáinte go dát teidir an áráin, árán atá ceolmhar, bín, fointe, agus anna vinnic I gló agus anna thóir ar aimsir na haimhneochan agus mar sin de in anna chuid séthir tá sé fáilsethe agus meas ar le fada as gan dá bhí tradiisiún láidir sever sa cheantar sin mar is óldíobh. Ach gan dá tá gael ag líam leis an árán bhí sé rálam le tamil fada agus so beidir go bhfág mé fé líam mar sin labhairt fé sin agus mar sin thar ceann fiantar scoil na Gaeilge líam bhhailm fáiltí chealaí go chorót mar deirtar agus gur míl mágad a ríis tá sa bhelín. Gur míle mágad a fádric, ja. Is mór an unordom an sean seo labhairt fuaim Chéin mar óránaí agus faoin tórán seo go speisialta. Is dócha tosó mé le mo chéanamh ní a bhéon scoláir mise agus mé óg, ní ró mé ró dhiagraiseach ar scoil ach mar sin Chéin tuisc gur tuisgur go raibh an ideachas trí Gaeilge ní rá éon bhrúarm an teanga á ólam mar go raibh sé á úsáid agam, ba bhí mé a snámh an mar a deartha. Caithfeasteach mé sa bharige agus bhí orm ré leis. So tóigiú mé am le clia, tóigiú mé well is socha gur tóigiú mé le béirle ar dúis ach anna lua I mo chuid teachta níos thosaigh maithir ag chur Gaeilge I mar shreo agus chur sé an Gaeilge I mar shreo heilig sé ó nach chrí go dtí mo chrí agus an slí gur dhéann sé ná le óráin. Agus ní osagam gur teanga bhíonn seo, ní osagam gur órán, ní osagam gur ceol a bhíonn seo fiú, mar bhí mé chomhthóg sin, bhí mé fólam conas labhairt ar chuirbé. So bin an rud a thug maithir dom, chur sé síl anam le teanga agus le frital na teanga. Ní rá mé a déanamh aistrúcháin ó bhéarla go Gaeilge leis an teanga seo. Ní rá mé achas súil na teangan agus tíreach a déanamh ahris ar mo iad ar dúis agus an sin nuair a thosa mé dul ar scoil bhí sé gairí siléir gur córas Cáinte a bhí an seo. Agus chomá lei sin gur sais córas
beléirgum gur chuaigh na hóráin I bhaim ar ghaoine, gur chuaigh óráin I bhaim ar ghaoine. You know, bhí sais, is tócha, bhí sais measarm mar leanamh tuisgrim in an canna. You know, daríos gur aníoch mé ar lí éigean mar grum in an canna. So bin rud mór a thug maitherdom, thug sé sais neamhs bleochastom agus mé anóg ar fad. Tuisc gur thug sé óráindom agus gur thug sé óráindom an éige. So tróna a bháin bhí mé sisi chiistin agus bhí na leabhar scoile oscailte Róm amach agus bhí an dáin seo os mo chóir agus de ghab maithir harm agus cíó mé go deir, just de ghab sé harm agus de ghealaigh a chrín ar a chunig sé na focail seo ó dúirt sé Úrchnoc Chéin bheith Cáinte is breálam an na focail sin, is breálam an tórán sin. Agus like thug mé ceann agus níor thug mé ceann de ghab sé harm agus ag an am sin obair a bhí a gceist. So, you know, just the ghab maithir ach cuioine mer. Ach, you know, bhíorm an dáin, bhíorm an versa seo a ólam. Ach, níor a mór an simime a gom, ach gur cuivilm gur just gur rutead, oh my goodness, is breálam an tóra, is breálam é sin. Agus an sin, íhuabáin, óránaí a bhí a maithir, agus da hahan sé leis a gcónaí a bheith casa. So, go minic dá meachs inaltóir a bhí an. Bei sin an slí bethe bhí aige. So inaltóir, so bheith dúana, bheith íhinte rincí dinéireachas rudaí agus bhíoch na colleagues I lug bailte le chéile agus a gcónaí de bhrá maithir dúchláin órán a chasa agus órán an Gaeilge a chasa freisin. Agus bei seo in isise meas daoine an chuide go beidir ná bheith fiúáin sim nó measa go ar an Gaeilge. Ach gom leisce. So ach mar sin héin réoch sé leis agus chasa sé órán an Gaeilge agus is cuineam bheith site ar an sa seomra folca agus marráid á bharr a héin agus ag casa órándom agus mise na focail os mo chóir ag cinntiú groisi de gceart aige. So bhí sé a chur snas ar a chéard sar a deich sé isteach gobar. So anyway, Úrchnoc Chéin bheith Cáinte. Padar ó d'irnín fille ón 8 ísteag. Hit sé rá nó bhí sim aige, stocha sim grábhar aige I meán. Nis ní le hanam agam, béidir búil sé go sa fádric ach nis Úrchnoc Chéin bheith Cáinte áit I gceantar I rial. Áit gur dúchach na heran. Cad an Gaeilge gur heran? Choréisc. Choréisc. So áit a bhí Úrchnoc Chéin bheith Cáinte go dúchach dar le an níinstint a tugachtóm go dúchach na choréisc chun clownas nó chun an sleachta chur a raig mating ground mar a thuirich siad a méle a bhí an Úrchnoc Chéin bheith Cáinte. Agus chuann sé sin is mailim nuair atá gné fisiciúil nádúr a buint leis na háiteacha seo. Mar tugann sé foiinemh níos múna an duine is stoilm den áit. So mating ground de chuid na choréisc a bhí san áit. Ach taobh módó sin agus ó sa hiún sin ba áit a héoch na filethe chun inspróid. Raidí seán mar sais ilireacht is tócha. Ilireacht filete agus so whole sacred site a bheith a gceist san áise. Ach anyway, so sinné Úrchnoc, so tá sé gáite bhar an gcailín seo teachta na haunta
go dtí an áit néfa seo. Agus deirtar sa scéal go saíoch sé ar Úrchnoc Chéin bhí Cáinte agus go bhéadach sé a teach a eiscint agus go gasach sé an tóran seo dé ón chnacín beg seo. Agus de réir deireadh ní a simdá leiad ag siúd an. Ach cuma le padidir mar go raibh dáin agus órán even den scóiscritige. So win-win situation is toch win-lose beter. Ach a húrc van héan na goáilt féirlach. Like tá gailge sever divin san dáin seo. Glúis leom héin tacht nuachrá I réine amárach. Nuachrá, the new shape of the sun, with the coming of the sun is born every morning. Le tacht nuachrá gréine mórach. Uigenes éirech. You know, a joyful loneliness. An blashe le a bheith ag an maidin, den fille, agus an román súlach de bheith gceist leis an uigenes sin. Agus má hen tú, you know, má tá atmosfér uigenach timpplairt, ach tusa I daanta do rá, tá níl uigenes an a hille ach éirecht. So, you know, tá just tá gaige all-in ar fad san dáin. Agus nuair a dúirí sé a bhí an gorá seo álam don scoil, cén levéil a bhí a gceist an son bé sa bhanscoil nó sa bhanscoil nó? Ceapam gur I dro deire na bunscoile a bhí a gceist. Bhí Seosaf Maonlaí mar bhúntóir agam ó Chonamara agus bhí gailge an láidir a scoilearcáin. Bhí gailachas an láidir a scoilearcáin. Bhí muintir na gailteachta bhí a muine, so agus muintir Chonamara, so cé go raibh a déanamh gailge caidánach, bhí gailge Chonamara á heilige go bhain. So bhí sé sever sa tlí sin agus thug sé seans domsa. Tainmh a bhaint as an difriocht a bheith idir gailge Chonamara agus gailge Chéirí. Mar go raibh an dá thaobh go nádúra agam. Héimis lenta saoire go Chéirí agus bhí an idirchas ó Chonamara agus bascaile do mhór. So bhí annach chuid den inmh chonachta timppel orm. Ach ar an dé bheile sin bhí annach chuid den gailge gailge do mún chomá timppel orm. Agus an sin maithair boghéal a bhí a tacht, bhí slucht maithair agus glúan maithair se. Bhí siad a seasamh agus a féchant ar céinsáis éire a bhí róing amach. Bé seo sna dathidí agus sna caigeidí. Bhí daoine óga agus bhíidir a seasamh an áirde rá is mise éire. Bhí sé sin árácha. Agus bhí siad sais bhí annacha daoine faoi riocht agus na filethe a chomáile sin bhíidir faoi riocht ag an riadach. Tá mé cappa mar thóg seán ó riada an ghailechas a rais go dtí an fáil go bleach lia agus go dtís na bailtí móra. Agus lí thug sé instel a gailech den órapacht. Agus bhí sé siúd ilse san céird commodóireachta órapach agus so thug sé sais instelle gailech do sin. So bhí sé sin go láidir ach
ach a ríist chomáile sin maithir, so has maithir mar ghail, agus bhí sé le clia sais a ggéir is síl ghailach a chur sa chathair mór, agus bla clia príomh chathair nua ghailach a chuma. Trí a bheith ghailach, trí óráin an ghailge chasa, trí a bheith ag aisteoir, trí a bheith ag bailiú le chéile agus ag casa óráin at any given opportunity mar deireadh. So so an obair a bhí go maithir inaltóir bhíh sé taistil timpeall na hÉireann agus bhí sé denna bhinaltóireach timpeall. So chuir sé aithne an tír a leog agus bhí soft spot aige do hir chonel. Hit sé an rá leis an ganóins agus leis an slí an ar gantaí óráin an seo i dtír chonel. So chuir sé sin go mór a bhaim agus is stáilm cé nach as tír chonel don tóran seo ach níos fuide ó dheas mar sin héin tá sais oltocht a buint leis agus tá fán le ag an tóran seo. Art McCooey is stáilm a chum an fán beidir cúpla céad bliain níos déanaí. Chur sé ceol óráin i ghoirnín. Sin a léas, sin a chluisim. Deirtar seans go fán ag súil an tóran seo agus deirtar freisin go bhfuil anahans gur thug padar ó d'irnín tunlachan dó hain a gláirseach agus é a casa. Ach Art McCooey a chur an ceol agus a dúir mé blast dó díomh in inna le a háil, se, Okay. go háling a líam, se. Flúr na maiden is óriginné ó clú leis céh an náithling a chó na berle a rún na héig sé glóis le mehéineach báldó. Bágnúis mar i réine dús gach leil a óchanne le do gáire sé mochu gan mes tú a hiúdling sa dún sin chéin bhí cáinte. Tá an brúte ben gan sun gan nel God chlúa galne mar gur tú mai régi goigi éireann cúis má séanam os de Dágluis áireil gan smúd le main bóga chéin ó gáire geofar plúr gus méld agus cnuasach craibh on dún sin chéin bhí cáinte. A huair gvan na gochal fairlach
Ngluis leom hain ball tras multi kileris toti hain in a soin fuine di bana oig gamem wad warem ach noch roiren maroch o gloish lomein sanoignus eroch Rondon sin chéin bhí cáinte. Sin é. Háling go líon gur bhí mágadtá sin an yes. Míle fáilte. An agus an tá go leor do búla Boston sin na híomháin in sin na teachtút. Yes. Agus bhfuil se sin mar chuid an repertoire le fada líam tá mar sin. Well, fada ní roiádar. Well, sa bhliain rámhíle, let's see, beidir rámhíle héan chum ag go London go John Reynolds. Mar thug sé cuireacham agus fear inaltóir fuime a sé John ó London agus bhí sa déanamh rins ibrach ó bliain ribh sin agus bhí mé saise a taobh suas mar is le písa mar sin agus dúirt sé I'd love to record some of that sometime, mar in a stíl Cáinte hain. Agus so thug sé cuir a saoil chum, chuir mé saoil bhfuil sé lom ag Paddington agus bhí rá chopán cafe ag Mertzigin agus an sin thug sé amach piece of paper dúirt sé right, what we're going to do? Agus just scríos síos na hóráin a bhí róluath agam agus an sin bhí cúplárán go rá na faoine agam ach nach raibh na focail go thomláin i gceart agam ach gur hasagam agus ceannach agam sin ba Úrchnoc chéin bhí Cáinte. Bhí na focail agam agus bhí an fáin agam ach níor dhéanas riamh é chasa. So when is úsáid as an trealamh tafata agus an ócáid chun an tórán a chur de ghlán bhar. So tá sé gom le 5 bliain. Good jazz. Agus bhile dúirt sal an éireann tú héile ar bhile héine eile léimte le ceist sin fecin gohfuil cúplas duine ar meascúil chuach chuir ar ilíocht I riile agus líam chomá an dát. Éireann sin. And feature Fadhb Se beganí briste tá se fésa. Hi Geraldine. Hi Geraldine, buid síl a ríist le tail. Oh, hi. Hi. Hi, Liam. Hi. When me Anna called sin gur míle maith go Liam. Agus tá sé either special and rud a dúirtún sin mar gur míle maith and rud a dúirtún sin faúide agad an dúiró a neachché seán riad a bhaim ar an glún sin na daigidí. Now, ní ró me héan hart ag an am sin ach nuair a bhí me héan ar scoil dóla me afraní réada. Yes. Agus is an sin na het mission ra leis sin Gaelic. Oh, se tá na hóráin sin. Like bin an céidir a chola me Gaelic a lort. Agus is tu sé go mór a bhaimmarm. Sin é. Dóchreidte. Dus gra chéana sa bhí ag an seo. Tá agad sin an bhí agam sa don ceol sin. Ach tá sé spéisiú. Bhín kit tá agad aithní an gacail a gine gur dan álan é seo. Agus bhíon daoine roinnta rá bhfuil, tá sé airíonn stílethe sa bhéidir gohfuil cinne nósmhaíochta an dóiad dogann sé aim nach ar an chalín, etc. ar nula. Ach, mohí me héana gcónaí tá gur anna fashion an.
agus an dúi ag geolan tú hían, tá so got sílam like go léir sin, tá a goró sé, gorógra ag don chalín sin, agus bagrálam sa leis na Miclin. Níl me Cáinte one night stand at Copperface Jackson seo, tá me Cáinte gannne tá a bhí tugad leis an chalín seo, a bhí go mór an grá le, So, well, well, creatum sin, ach mar sin hain is le filiocht diggin tú is minic gur comtar órán mór agus tá sé chórámánsach agus chólán de rá ach beidir go bhfuil níos múna ban amháin a gceist gur sais ód a sé don bhean seachas banner le ach don bhean a gcuitine don dus nam rá just agus ní mé rá gur mar bím se sais bím meurach ach seo mar mise tá cúplór an passionanta scrit agamsa tá buinte leis an rá ach tá bhí sais triggered ag a daine agus ag gailta áirithe ach lí rimé leis an grá féin ó an faoin rá féin ach sin fágan éarm sin ach se tá mé cappa gohfuil an cearta go tá sé chó daimhin agus tá sé tá an inspráid chó láidir an leis an ach déitach gur beidir nar fiúan ná bhuair si chance labhairt le chéile ach beidir bhfuil an scéal ceart agat tain Tá sé go hálan cibí cum céan dóí ar comhé tá sé go hálan mar sin héan sin an rud atá agann éis tá sé fíorrálan. Agus tras bóiltí cléir agus tútaí féin ina súin faoi éadaí bána is just cinematic. Anyway. Gur maigad a líam. Gur maigad a chrí. Bhfuil éon cheiste géine eile ar líam faoi an chuid an árán nó. Ursula tú héin bhfuil ceiste go. Well, níl ceist, just bhhaile mar rála líam is as cantar ar éile mise as dún dalgan agus tá me garda go Úrchnoc céint a cáinte agus hiúil mé hart ar cúpla seach nó hen. But nuair bhí mé déanamh mo buncéim, rinne mé mo buncéim agus mé in an taníis pí a beag, but in oscaile, but rinne mé bhí orm fís crotha maidile na fili orile agus hiúil mé hiú Úrchnoc céint a cáinte agus rinne mé tafid agus dúsáid mé do hafid mar fuime ar an rud so agus fuair mé mark na arta. Buchas le dia. I mean, cá mé rá níl an version sin gan locht ach sin béalaid is tócha béidir. Oh, well, honor mór a sé sin dom sé sin na chlosins. Like, wow. Yeah, really. Có agus mahu cóhordiachas. Ní ra mé riamh héin ná, cá mé dul. Yeah. It's all simply galore, like tá knockan, tá fós gan tá chakawan okay toga but tá sé dúsá si an park in Akalesh mar golf course tá sé sin as 5 minutes but tá sé fós mór an mar agéine agus tá aran beag in Akalesh sto go sin an áit na róna chorisk or Right. So. Agus cad is anam den áin? I think Killen River, K-I-L-L-A, and sin no anam áitiúil. Killen, yeah. Okay. It's an bheag,
Killing River or Killing Hill, Shinnon on and bear the tire and night. Killing. Sure. Yeah. Okay. Gurmagat slur. Will Neil Kestella go tain or slur? Well, no, Neil Kestella. Sim go tain Hannon Taran Reeve Lat Tasagum Mar even takes to his martian dish. Yeah. Ach, will any Ella gear again with Raw and Shin? Kish again, didn't Gachéir an scáil an go muis ach agus bhreaú an riadach mar thionnachar ar tain mar sin a líam deartháú. Oh yeah. Maidir leis an clíomhéchan tú ar na háráin mar héir náisiúnta beidir nó conas deartháú. Yeah, just chance lí lí mar bhí mé anóg nar a chola mé ó riad sa dhéirí dúis. Bhí mé anóg, so bhí ma hiiscint níos beidir níos lehinne tuisc, nach raibh na focail sin buinteach leis náisiúnachas nó aon rud mar sin ach gur rud a cíns gur bhraith mé I mo chnámha. Agus is stoilm, Hamish leanta sira timppel na counter gaeltachta gomórward Corcoghine agus bhí sé sin ar tapógin de hir. Agus choig sé nasc idir an ceol agus an tíorrá.